Bujongnagar naimwthangkhorni bisingo khopjak Jogodram kamini takhuk Gautam Debbarmani finance o rang subaijakya bike kwmakha achomsa. O bike ni lombor wngkha TR01AW0416. Bike kwmamani yagulo naimwthangkhoro thangwi missing diary khlaikha takhuk Gautam Debbarma. Je tini tamni bagwi norok PS o phailaimani? Tini ani bike Kwthar Debbarmano phalwi horwi rimani kisingo. Hwnkhe bike bo installment suimiya wngwi dara bike je phalwi hormani no contact se khailiya. Amtwi amtwi jaga wngwi tongkha hwnwi ano sapaikha. Hwnkhe ang haiwi ani bung twi se bike ni bung ba bike ni wngko hwnkha ba kiriwi ang bo police station o haiwi case khaina haimani. Missing diary khaikha ta. Bike khe tabuk swk jora twi khuj da man? Tabuk jora twi khe maya kho bike ni khuj rok ta. Emne kwda kwma na tamo? Kwmao hwnwi no khwnao. Kwmao hwnwi. Emne bike ni number rok bwswk? Bike ni number hwnkhe TR01AW8416. Twma bike? Bike ni hwnkhe N150. N150. Twma colour? Kosom. Kosom. Emne nini kami khai? Ani para hwnkhe Jogotram Thakur para o. Registration samni bumung twi? Registration bumung hwnkhe Gutom ni bumung twi. Gutom na? Hwnkhe tabuk je bike nwng nophang wngwi nwng oro missing diary khaina haikha ta na? Tomono o bike nugwi tongnai rokno lukurokno tamo kwchana muchung? Phone number wngkha hwnkha khe ani 8419, sorry.